Hey, hey. Yeah. You know how it is. Yeah, it's Paizo. One. Ngi-energetic kakhulu, ngispitha ama-rhymes heavy currently, nebebanganda mana ngibashiya benkemile apparently. Ngi-ill, istudio sekwaba i-ward la kimi, ngigawulekile, ngibroke, ungiphakele mangifika kini, ngidla amahlaza, bangibiza i-vegetarian, i-beef ungayisondezi 'cause I'm a happy go, but ngidisa ngikhipha uphapha mawubhizi lokhu uyihlanyisa, ungizela ngomqondo ongasile woku-omnivore, ngiphethe izinja ey'khoza isomiso zenza kusho idamu, mina ngenza qhuma amaphansi, ngi-terrorist kwi-hip hop, ngadisa umrephe babemthanda futhi babemthemba, wangaretaliate, bajabula bangithatha stupid as if ngenza imumishi. The fact is ngayiringa ivari and ngalokho angiyisoli, ngine-skill, lona unomona wenza sengathi akaboni mina ngidumile, kodwa ingoma zami bayazi ukuthi uzu-best, mina nginalanga lokho emofeka ngikudisa ngisho udumile. Bathile awuthi hi. Yini yabe nomfutho ngakho? Usiphese ungamqali. Uzomenzane kubena. Hey, bathile awuthi hi. Yini yabe nomfutho ngakho? Usiphese ungamqali. Uzomenzane kubena. Check it. Kuba sengathi ngiyaphaphama emakhini, ngivuka umbhejazane, angiqhenyi, ngiyayidla inkonjane, I swallowed my pride, ngu-stuntman, ngifika nama-flows ami ya-different okwabelungu mabeqhathaniswa ne-skin sami, so uvele obala mawuclaim ufake ukuba mnganami, ngeke uze ungi-understand, vele angizwisisi, ukhulumela phansi, uyangihleba, uphinde uzosuggest ama-opinion nge-life yami ehleka, uzazi inkinga zami, ngeke uze ungiqonde nalezi ezizenza mamethe, ungangitsheli ukuthi ngi-adjuste kuphi, ngama-true followers omusic wami, and they let me do what I do best, no opinion, so hate it or love it, wena ngincenga ukuthi ube yifeni yami. Le athi hi. Yini yabe nomfutho ngakho ubhemezala? Usipheze ungamqali, uzophula idala, uzomenzana kubena nomyeke izolo. Bathile awuthi hi. Yini yabe nomfutho ngakho? Usipheze ungamqali, uzomenzane kubena. Hey, bathile awuthi hi. Yini yabe nomfutho ngakho? Usipheze ungamqali, uzomenzane kubena. Nanqaba yama-track angivila ukubhala. Yeah, you know how it is. Njengeni represent. I'm out. No, le hook yasho ithi ngiyibuyise one more time. Bathile awuthi hi. Yini yabe nomfutho ngakho? Usipheze ungamqali, uzomenzane kubena. Hey, bathile awuthi hi. Yini yabe nomfutho ngakho? Usipheze ungamqali, uzomenzane kubena.